Apollon et Daphné, l'éclat de l'amour interdit. C'était un après-midi d'une clarté éclatante sur le mont Parnasse. Le soleil caressait les cimes des pins et baignait les clairières de sa chaleur dorée. Apollon, dieu de la lumière, des arts et de la prophétie, marchait nonchalamment sous le dôme d'arbres. Sa beauté, sa prestance et son charisme avaient toujours captivé. Mais ce jour-là, il sentait l'ombre de l'ennui poindre. Cherchant quelque distraction, il aperçut Eros, le jeune dieu de l'amour, occupé à tendre son arc. Un sourire amusé naquit sur les lèvres d'Apollon. « Toi, Eros, avec tes petites flèches, crois-tu vraiment toucher les cœurs? C'est moi qui maîtrise les chants et la lumière, qui suis le vrai guide des âmes, » se moqua Apollon, condescendant. Offensé, Eros, sans répondre, fronça les sourcils et prit une résolution. Il donnerait une leçon à ce dieu si assuré, si imbu de lui-même. Eros prépara 2 flèches au pouvoir opposé. L'une d'or, scintillante, pénétrante comme la passion la plus brûlante, et l'autre de plomb, lourde et froide, une flèche qui repousserait le cœur le plus ouvert à l'amour. Silencieusement, il décocha la première flèche d'or, qui traversa l'espace en un éclair et vint se loger dans le cœur d'Apollon, le condamnant à une passion ardente. Puis, avec un sourire énigmatique, Eros visa la nymphe Daphné, fille du dieu fleuve Pénée, et libéra la flèche de plomb. La flèche frappa le cœur de Daphné et y implanta une aversion pour l'amour, un désir de fuite devant toute approche amoureuse. Daphné, la beauté sauvage, éprise de liberté, était connue dans toute la région pour son refus constant de l'amour et son affection pour les forêts. Dédaignant les hommes et leurs promesses, elle préférait courir librement, sentir l'odeur des sous-bois et la caresse des brises. Sa beauté attirait pourtant de nombreux prétendants, mais Daphné repoussait chaque fois ses avances, préférant consacrer sa vie à Artémis, déesse de la chasse et protectrice des vierges. Quand Apollon, le cœur enflammé par l'œuvre d'Eros, aperçut Daphné, il fut instantanément captivé. Ses cheveux bruns flottaient au vent, ses pas légers semblaient à peine effleurer le sol, et son visage, empreint d'une détermination farouche, accentuait sa grâce féline. Il n'avait jamais rien vu de si pur, de si insaisissable. Un désir violent s'empara de lui, et sans un instant d'hésitation, il se mit à lui courir après, espérant l'approcher et la séduire par ses paroles. « Daphné, écoute-moi. N'aie pas peur. Je ne suis pas un simple mortel. Je suis Apollon, fils de Zeus, dieu de la lumière et de la poésie. Je suis celui qui soigne et prophétise, celui qui fait éclore les chants et les mélodies. Approche et laisse-moi te montrer ce qu'est l'amour véritable, un amour digne d'un dieu. » Mais Daphné, frappée par la flèche de plomb, ne voyait en Apollon qu'une menace, une entrave à sa liberté. Le cœur serré d'angoisse, elle se mit à courir, ses pieds nus frappant la terre meuble et soulevant des éclats de feuilles et de poussière. Apollon redoubla d'efforts, fasciné par cette résistance. Jamais une femme ne lui avait échappé. Cela ne faisait qu'attiser davantage son désir. « Arrête, Daphné. Pourquoi fuir un amour si puissant? Pourquoi échapper à la passion d'un dieu ?» implorait-il, mais ses paroles se perdaient dans le vent. La course s'intensifia, et chaque pas de Daphné semblait la rapprocher de l'épuisement. Elle savait qu'elle ne pourrait pas lui échapper longtemps, mais son esprit refusait de se soumettre. En elle grandissait une terreur mêlée d'une étrange paix, une certitude qu'elle trouverait une issue, même au prix de sa propre forme.
Alors qu'elle apercevait la rive de son père, le fleuve Pénée, elle l'appela de toute son âme. « Père, Père, entends-moi, je t'en supplie. Cache-moi, transforme-moi, arrache-moi à ce destin. » Les ruisseaux frémirent, et les eaux du fleuve semblèrent répondre à sa prière. Juste au moment où Apollon tendait la main pour la saisir, Daphné sentit une force étrange l'envahir. Ses pieds se figèrent dans le sol, ses jambes se durcirent, s'enracinant dans la terre. Elle tenta de lever les bras, mais ses membres s'érigèrent en branches délicates. Un froid apaisant couvrit sa peau qui prenait la texture de l'écorce. Ses cheveux devinrent un feuillage dense et son souffle s'éteignit dans un ultime soupir, alors que son être tout entier devenait un laurier. Apollon, effaré, recula d'abord devant cette métamorphose, sidéré de voir son amour figé à jamais. Lentement, il approcha, posa la main sur l'écorce du laurier, et un sentiment profond de tristesse et de regret le submergea. Il n'avait pas pu la retenir, mais il sentait la vie vibrer encore dans cet arbre qui avait été Daphné. L'amour qu'il ressentait pour elle ne s'éteindrait jamais. Alors, dans un murmure solennel, il prononça ses vœux. « Si tu ne peux être à moi, alors tu seras à jamais mon symbole. Je consacrerai ma vie à t'honorer et que jamais ton nom ne tombe dans l'oubli. Que le laurier devienne un emblème de gloire, de victoire, et qu'il soit couronné à chaque triomphe en ton souvenir. » Ainsi, Apollon fit du laurier son arbre sacré, symbole éternel de cette course interrompue, de cet amour inaccessible. Daphné, désormais laurier, restait pour toujours figée dans la forêt, immuable et protégée, veillant sur ceux qui, comme elle, cherchaient à fuir les entraves de la passion.